למנצח על איילת ha-Shahar, מזמור לדוד. For the leader, upon Aijeleth ha-Shahar, a psalm of David. אלי, אלי, למה עזבתני? רחוק מישועתי, דברי שאגתי. My God, why hast thou forsaken me, and art far from my help at the words of my cry? אלוהי אקרא יומם, ולא תענה, ולילה, ולא דומיה לי. O my God, I call by day, but thou answerest not, and at night, and there is no surcease for me. ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. Yet thou art holy, O thou that art enthroned upon the praises of Israel. בך בטחו אבותינו, בטחו ותפלטמו. In thee did our fathers trust, they trusted, and thou didst deliver them. אליך זעקו ונמלטו, בך בטחו ולא בושו. Unto thee they cried and escaped. In thee did they trust, and were not ashamed. ואנוכי תולעת, ולא איש, חרפת אדם ובזוי עם. But I am a worm, and no man, a reproach of men, and despised of the people. כל רואי ילעיגו לי, יפתירו בשפה, יניעו ראש. All they that see me laugh me to scorn. They shoot out the lip, they shake the head. גול אל אדוני יפלטהו, יצילהו, כי חפץ בו. Let him commit himself unto the Lord. Let him rescue him. Let him deliver him, seeing he delighteth in him. כי אתה גוחי מבטן, מבטיחי על שדי אמי. For thou art he that took me out of the womb. Thou madest me trust when I was upon my mother's breasts. עליך הושלחתי מרחם, מבטן אמי, אלי אתה. Upon thee I have been cast from my birth. Thou art my God from my mother's womb. אל תרחק ממני, כי צרה קרובה, כי אין עוזר. Be not far from me, for trouble is near, for there is none to help. סבבוני פרים רבים, אבירי בשן כתרוני. Many bulls have encompassed me. Strong bulls of Bashan have beset me round. פצו עלי פיהם, אריה טורף ושואג. They open wide their mouth against me, as a ravening and a roaring lion. כמים נשפחתי, והתפרדו כל עצמותי. היה ליבי כדונג, נמס בתוך מעי. I am poured out like water, and all my bones are out of joint. My heart is become like wax, it is melted in mine inmost parts. יבש כחרס כוחי, ולשוני מודבק מלכוחי, ולעפר מוות תשפטני. My strength is dried up like a potsherd, and my tongue cleaveth to my throat, and thou layest me in the dust of death. כי סבבוני כלבים, עדת מרעים הקיפוני, כארי ידי ורגלי. For dogs have encompassed me, a company of evildoers have enclosed me. Like a lion, they are at my hands and my feet. אספר כל עצמותי, המה יביטו, יראו בי. I may count all my bones, they look and gloat over me. יחלקו בגדי להם, ועל לבושי יפילו גורל. They part my garments among them, and for my vesture do they cast lots. ואתה, אדוני, אל תרחק, אילותי לעזרתי, חושה.
But thou, O Lord, be not far off. O thou, my strength, hasten to help me. הצילה מחרב נפשי, מיד כלב יחידתי. Deliver my soul from the sword, mine only one from the power of the dog. הושיעני מפי אריה, ומקרני רימים עניתני. Save me from the lion's mouth, yea, from the horns of the wild oxen do thou answer me. אספרה שמך לאחי, בתוך קהל אהללך. I will declare thy name unto my brethren. In the midst of the congregation will I praise thee. יראה אדוני, הללוהו כל זרע יעקב. כבדוהו וגורו ממנו כל זרע ישראל. Ye that fear the Lord, praise him. All ye the seed of Jacob, glorify him, and stand in awe of him, all ye the seed of Israel. כי לא בזה ולא שיקץ עינות עני, ולא הסתיר פניו ממנו, ובשעבו אליו שמע. For he hath not despised nor abhorred the lowliness of the poor, neither hath he hid his face from him, but when he cried unto him, he heard. מאיתך תהילתי בקהל רב, נדרי אשלם נגד יראיו. From thee cometh my praise in the great congregation. I will pay my vows before them that fear him. יאכלו ענבים ויסבעו, יהללו אדוני דורשיו, יחי לבבכם לעד. Let the humble eat and be satisfied. Let them praise the Lord that seek after him. May your heart be quickened forever. יזכרו וישובו אל אדוני, כל אפסי ארץ, וישתחוו לפניך כל משפחות גויים. All the ends of the earth shall remember and turn unto the Lord, and all the kindreds of the nations shall worship before thee. כי לאדוני המלוכה ומושל בגויים. For the kingdom is the Lord's, and he is the ruler over the nations. אכלו וישתחוו כל דשני ארץ, לפניו יכרעו כל יורדי עפר, ונפשו לא חיה. All the fat ones of the earth shall eat and worship. All they that go down to the dust shall kneel before him, even he that cannot keep his soul alive. זרע יעבדנו, יסופר לאדוני לדור. A seed shall serve him. It shall be told of the Lord unto the next generation. יבואו ויגידו צדקתו לעם נולד כי עשה. They shall come and shall declare his righteousness unto a people that shall be born, that he hath done it.